Eli phulo lokuhlangula ungcoliseko lokusingqongileyo liqaliswe emva kokubona ukuba zinqongophele iindawo zokulahla amanapukeni ingakumbi ezilalini nasezilokishini nezidala ungcoliseko olungathethekiyo. Besinenkinga yokukholektha ama-waste, ama-disposable nappies kuma-rural areas akude, kule indawo ey'kude, ngoba ama-truck wethu akakwazi ukufinyelela khona. So into ibiyenzeka besithola ukuthi ama-disposable nappies athola eselahlwe emfuleni, kumadonga, bese kuba inkinga adliwa yiy'lwanyane, iy'nkomo zabantu bese ziyafa ngoba sezidle lento engapheli. Mangabe ulahle i-disposable nappy ihlala ikhona emhlabathini for iminyaka eminingi. Akusomama bodwa ke abazawuncedeka namafama kuba inkomo zabo zitya iplastiki from ezi disposable nappies. Kuye nezangoma ziyizakhala uba xa benza imicimbi yabo emifuleni bayachaphazeleka ngenxa yezinapukeni ezilahlwa phayana. Njengoko enobomi obude lamaleyile, abadlezana bazawushiyekelwa bubugcwabalalana bafumane namathuba okuzishishinela ngokuthi banabisele eli phulo nakwabanye ngobuxhakaxhaka bale mihla i-online ngolwasemzini. Ebunyaneni nokudibana nengxaki enjalo yamaphampasi. Abantu abasuka nawo le emakhaya lena babuye bazongcolisa bawalahlele yonke le ndawo. Khona nje ndibacele ebunyanisweni abantu bathatha amaphampasi incane bafake phaa emigqomeni ngoba imigqomo asinayo. Umntana muneenyanga ezinhlanu, so lento ye-smart nappies izasinceda kakhulu ukusave imali and nakwibhizinisi sizawuthengiseka. Even nasekuhlaleni kuzatsho kuqoqeke ngoku kuye kugcwala iphampasi yonke indawo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMatatiyele, eMpuma Koloni.